ʻIo. Mālie, mālie ko fou. Mālie ʻa Telo. Pata ko molemole kau fakafofonga. Siʻi kole mai, kole mai faifekau ʻa e Tuʻi Haʻapiʻi. Kuo lahi e teu ia, ka mo meʻa ange muʻa nofoʻi ange siʻi tēniti. ʻA e fakafofonga konifelenisi. Mai ke fakameʻite ʻaho. Naʻa mou lava mai ki he kāinga kātoanga. Mo meʻa mai ki he ngaahi tēniti, ka hounga ʻofa ko taimi mo fakameʻite ʻofa ʻa e ʻOtua. Kau tau fakapō. Mālie, mālie. Mālie. Mālō, mālō. ʻIo. Mālō ki he kau ifi ko Sikuni Sālote. Fakavelevela pē ʻaho. Kau fefine ʻosi tutuku. Teu ai pē siʻonau folau ki he kāingalotu ko eni ʻo ʻAositelēlia. Tapu ki he ʻOtua, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ʻoku ʻoʻona ʻa e ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Ko ia ʻoku malu ai ʻa Tonga, ʻa e hau ʻo e fonua, pea mo e fonua, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. Tapu atu Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu atu Lord Tuita, Lord Tuʻihaʻateiho, pea mo houʻeiki. Tapu atu ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, tangataʻeiki Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato hono 100. Kaveinga fakakonifelenisi ko e Fakalotofoʻou, pea ko hono himi 412. Folofola ʻo e efiafi ni, Ngāue vahe 27, veesi 39 ki he 44. Fakahaofi ʻe he ʻEiki ʻa e kakai ʻoku tui falala kiate ia. Mo e loto, ka makawafusi. Houa ʻilo e efiafi ni. Kuo feitaulalo Taʻahine Kuini ʻo Tonga. Vāhenga Kolo Foʻou, Lord Tangi Vaonukunuka, pea mo e Palēmia ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā Lord Tuʻihaʻateiho pea mo e Siasi. Fakafetaʻi maʻu koloa. Taʻahine Kuini. Ko ʻetau lotu ʻe fai atu ia ʻe he faifekau, Faifekau Mōsese Taufa, pea mei ʻAositelēlia. Mālō. Tulou. Tulou. Tulou muʻa kae fai haʻatau lotu. Fakaneifua ʻo e efiafi ni, Ngāue vahe 27, 39 ki hono 44. Veesi hono 44, ʻoku ʻi ai e lea ko eni. Pea ʻi heʻenau fai pehē, naʻa nau hao kotoa pē ki ʻuta. Pea ʻi heʻenau fai pehē, naʻa nau hao kotoa pē ki ʻuta. In this way, everyone was brought safely to land. Ko e talanoa eni ʻo Paula. ʻA Paula ko ē naʻe fakalotofoʻou he hala ki Tāmasikusi. Pea ʻi heʻene malangaʻi e folofola ki he kakai Senitaile, naʻe ʻikai ke faingofua. Hoko ai ʻene nofo pōpula ʻo aʻu ki he ʻaho ko eni naʻe fakafolau ai ia ke ʻalu ki Loma. Pea naʻa nau fononga ʻi he vaka ko eni naʻe toko 267. Naʻe tūkia e vaka. Ka kimuʻa ai naʻe hanga ʻe Paula ʻo tātānaki mai kāinga kotoa pē ʻi loto vaka. Pea ne hanga ʻo tāpuakiʻi e mā pea fafanga kinautolu. Pea ko e tala ia ʻoku maʻu ena ke maʻu hamou ivi ke tau tuʻutāʻaki. Fakafetaʻi naʻe hoko ai e fakatamaki fakaevaha. Pea naʻa nau kakau kotoa pē. Kakau kotoa pē. 267. ʻO aʻu kātoa pē ki ʻuta. Pea ʻi heʻenau fai pehē, naʻa nau hao kotoa pē ki ʻuta. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. ʻEtau hao mai senituli ʻo e konifelenisi ʻa e Siasi. Tau hiva pē muʻa veesi e himi ko eni, 19 ʻo e himi, ke fai ʻaki ʻetau lotu. Fakafetaʻi, fai maʻu ai pē ki hotau ʻOtua, ʻi heʻene manatuʻi ʻa e tō ki lalo. He fakaʻosi, ʻEiki Sīsū, fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻi hoʻo ʻofa pehē mai ki homau faʻahinga. Fakafetaʻi kia Sihova ko homau laumālie. Mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate kimautolu. Fakafetaʻi homau, ho huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko e ʻOtua ʻo e ʻofa. Ko e ʻOtua ʻo e melino. ʻIo, ko e ʻOtua ʻo e fakamolemole. Fakafetaʻi ko e ʻofa ko ia kuo ne fakatūʻuta moʻui kitautolu. Konifelenisi ʻa e Siasi ki hono senituli taʻu ʻi he ʻaho ko eni. Tau mai ʻeni naʻe hongofulu faingataʻa e hala fononga. Naʻe inumia e peau. Ka naʻe taufa ʻa e hala fononga. Kae fakafetaʻi. Fakafetaʻi ko e tataki kuo ke fai meiate kimautolu. Lava mai ngaahi vahefonua mei muli na. Pehē foki mei tahi na. Fakafetaʻi, mau fakataha Kele Maamaloa ʻi he loto fiefia. ʻAfio heni Taʻahine Kuini, Kama, Pilinisesi Pilolevu, pehē foki Sinaitakala, Tuʻitakama Houʻeiki, kau nōpele, kaeʻumaʻā kau taki e fonua. Heni ʻa e Palesiteni ʻo e Siasi, Sekelitali, kaeʻumaʻā ʻa e konifelenisi kakato. Mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Mau hanga atu, ʻe ʻOtua ē, fai tāpuekina mai e feohiʻanga ni. Siʻi ngaahi teu ē kuo fai, siʻi kau faifekau, fakafiefia ʻa ʻenau ʻosikiavelenga. Ko ʻenau ʻosiʻosinga eni. Kuo fai ʻaki e hapai feilaulau ʻo e efiafi ko eni. Mau hanga atu kiate koe, fai tāpuekina mai ʻa e teu ko eni. Tuku ke mau maʻu ivi ai. Tuku ke mau toʻa ai. Tuku ke mau maʻu ai ha loto ʻoku foʻou ʻiate koe Sīsū. Tau feʻao mo koe. Pea ke ʻaʻau e lāngilangi kotoa pē ʻo e feohi ʻoku mau fai ni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he faifekau, ki he fai ʻa e lotu kamata ʻo e houa. Lea talitali ʻo e konifelenisi, meʻa atu ai ʻa Lord Vaea. Mālō. Tapu pea mo e ʻOtua Māfimafi, Taulamaha kuo ne foaki, ikuna ai ʻa e konifelenisi he ʻaho ni. 100 e taʻu kei lākoifie ai e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Tupou Ono. Kaeʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu pea mo Pilinisesi Pilolevu. Tapu pea mo Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Tapu pea mo Sinaitakala. Tapu atu mo Pilinisi ʻAta, Pilinisi Kanivalu Fotofili. Kaeʻumaʻā e houʻeiki e fonua. Tapu atu ki he ʻEiki Palesiteni, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Tapu atu ki he Sekelitali Lahi, Faifekau Alfred Atiola. Tapu atu ki he konifelenisi kakato. Matāpule. Kava Fosi, kaeʻumaʻā Uike Lotu. Fualoa mo Puli mei loto. Ko e kiʻi fiu hono fakamanatu. Taku mo nofo muli kimoua ia. Ko au ʻe talitali heni ʻe he kau folau mei tuʻapuleʻanga. Kae ʻatā ke fakafofongaʻi atu Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e vāhenga Kolofoʻou. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻEiki Palēmia, kae pehē foki ki he ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, Fakafanua mei he Pei, kae ʻumaʻā Halafoʻou. ʻOku ʻi ai foki mo e toe houʻeiki ʻoku ne fakakakato mai ʻa e ʻaho ni, ʻEiki Tuʻihaʻateiho. Kuo fuoloa taʻu ʻa e fai e lotu. Pea ʻoku hā he ʻaho ni ʻa e fofonga lelei e lotu tauhi ʻe he Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā Tuʻihaʻateiho, Fakafanua, pea mo e ʻEiki Palēmia he ʻaho ni. Ko e tauhi naʻe ʻikai fai pē he ʻaho ni. Ko e taʻu eni ʻe 100 hono tauhi mai. Pea ʻoku ʻinasi ai e fonua, ʻoku ʻinasi ai e ako. Pea ʻoku ne lava ʻa ʻAmelika, Pilitānia, Siapani, ʻAositelēlia pea mo Nuʻusila ke fakakakato e ʻaho ni. Mālie ʻa e ngāue ʻaneafi. Taʻahine ko Kuini Sālote, kae ʻumaʻā Tupou Fā, Tupou Nima, Ono e Kuonga, mo e kei fakamalumalu ʻi he lotu ʻo taukei ʻOtua pea mo Tonga ko hotau tofiʻa. Fofonga ola he ʻaho ni. Ngaahi talateu ʻoku fai mei tuʻapuleʻanga, Siasi Metotisi, Angilikeni, kae ʻumaʻā United Church, United Church, Methodist Church ʻo ʻAmelika, nau ʻaʻahi mai he ʻaho ni. Ko e pikiuma ʻi he lotu pea mo e tauhi naʻe fai ʻaneafi, houtou ngaahi ʻaho ni. Tava Fosi, fakafetaʻi ʻa e ʻaho ni. ʻA e lotu lelei pea mo hono tauhi. Kuo hoko ʻa e ngāue ko e talatukufakaholo ʻi he houʻeiki kae ʻumaʻā ʻa e kahaʻu ʻo Tonga, ʻi he Kolisi ko Tupou, kae ʻumaʻā falelotu Senituli. Kātaki pē Kau Fosi, neongo ʻoku liʻekina ʻa hoʻo pangai he ʻaho ni, ka ʻoku lolotonga lele ʻa e Fale Alea ʻo Tonga. Nau fakahoko mai, neongo ʻoku ʻikai ko ha faifekau au, ke u fakahoko atu te nau toki heni ʻanai ʻi he taimi ʻe kakato ai pea hāʻele ai ʻe he Tama Tuʻi ʻa e falelotu Senituli. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia. ʻAho ni kuo siʻisiʻi māmāloa. ʻAho ni kuo ʻefiʻefi malaʻe vakapuna. ʻAho ni kuo fonu ʻa uafu. Ko e taumuʻa tonu naʻe fai ʻaneafi. He kei vilini ʻa e fuka pea mo e tauhi ʻa e ʻaho tapu mo e lotu lelei ʻoku ʻinasi ai e fonua. Ko ia ai ʻoku ʻoatu e fakamālō mei he hala tuʻi kae ʻumaʻā Tuʻihaʻateiho, Fakafanua kae ʻumaʻā ʻEiki Palēmia. Tauhi ʻoku fai he falelotu Senituli, ʻinasi ai he ngaahi ʻaho ni. Pea mālie ʻene ongo monuka ʻa Malaʻekula. Ka ko hono fakalahi ia ʻoku fai ki he kahaʻu. Kaufusi, fai ʻofa lahi atu kiate koe. Tanumaki fatongia naʻe fai mei Hihifo. ʻInasi ai haʻa Moheofo he ngaahi ʻaho ni. Tokamālie ai ʻa e fonua. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia mo e fakafetaʻi. Tataki ʻoku fai ʻoku mau lave monū ai he ngaahi ʻaho ni. Pea ko ia ai ʻoatu fakamālō mei he kiʻi fuʻu maka ko eni ʻoku tauhi ʻe he tangataʻeiki faifekau. Ko e toetoenga ia hono kamata e fuʻu laione. Tuku mai ki hono ʻapi, tanumaki he ʻaho ni. Hala Vahaakolo ē, falelotu, Senituli kae ʻumaʻā e Palesiteni. Kolo Foulu ne kei tauhi mai pē ʻa Malaʻekula. Ke kei ongona ʻo e lotu pea mo e tanumaki fatongia naʻe fai ʻaneafi. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō he ʻaho ni. Hoko ʻa e mataʻifika ko ia ko e 100. ʻE laka ʻo ʻafio ai e Tupou Ono kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini. Kae pehē ki he Taʻahine ko Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu. Haʻa Moheofo ē, mo e tataki naʻe fai ʻaneafi. Mei Pangai, hoko atu ki Vavaʻu Lahi. Pea mo e talaki naʻe tuku ki langi. ʻAho ni fakamanatu ai ʻa e lotu. Fakamanatu ke mahino ko kitautolu pē ʻoku tau kei lava tauhi e Sāpate. Ko kitautolu pē ʻoku tau kei tauhi ʻa e ʻOtua pea mo hotau Tonga. Fakafetaʻi mo fakamālō atu, Haʻa Moheofo, kae ʻumaʻā haʻa taulaʻeiki. Fakafotu ʻoku fai ke ʻinasi ai e fonua, kae ʻumaʻā e kahaʻu. Mei he kau kuki ʻa e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e faifekau Nōpele Tuʻihateihō, ʻEiki Palēmia kae ʻumaʻā foki e ʻEiki Sea Fale Alea Tonga Fakafanua. Tanumaki fatongia ʻoku fai ʻi he efiafi ni, pea mo e ʻamanaki lelei ke fakahoko ʻa e Palesiteni ʻi hono lakanga ʻi he Hau ʻo e Fonua. Leveleva e malanga ʻoku tatau atu. Fakafetaʻi, koloa kuo meʻa atu, Lord Vaea, hiki e houa ʻilo efiafi, Taʻahine Kuini ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā e vāhenga Kolo Foʻou, pea mo e vāhenga Hatu. Ko e taha ʻo e koloa ʻo e ngaahi houa ʻilo, ko hono lea fakakonifelenisi. Fai atu ʻa e lea ʻo e konifelenisi ʻe Samson Tauelangi, pea mei he Vahefonua ʻAositelēlia. Mālō. ʻOku fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua. ʻOtua ko ʻetau Tamai, ʻi he houa ʻilo ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu, kae tuku ke fakaongo atu pē ʻa e motuʻa ni. Hoku hingoa ko Samisoni Tauelangi. Ko e holoholoʻanga eni hūfanga he fakatapu ʻa e Taʻahine Kuini Fehuhu, Nanasipauʻu Tukuʻaho mei Hūfangalupe. Kuo u fokoutua ʻi ʻAositelēlia ʻi he fungavaka ʻo e lotu he vahefonua Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e sea, pe ko e pule ki he vahefonua ni, ko e tangataʻeiki Palesiteni, Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea. Pea ko hono faifekau pule leʻoleʻo, Faifekau Siosifa Kolotimā. Pea mo e kau faifekau mālōlō mo e kau faifekau ʻoku nau tuʻu fakataha ke langa e lotu ʻi he ʻotu muli. Poupou ki ai e setuata lahi ʻo e vahefonua, Sione Kātoa. Fakamolemole pē ʻoku mau ʻi heni, naʻe fakaongo atu ʻanenai he faifekau mālōlō ʻi Saione ʻa e mau fekaukauʻaki mo e ngaahi kupu ʻo e siasi, ka ko e vaʻa pē ʻo e Uēsiliana, vāhenga lotu Tonga, Siasi Fakaongo, pea pehē ki he Uniting, pehē foki ki he Siasi Uēsiliana ʻo Niu Sauele. Ko ʻeku kaveinga lea ʻo e ʻaho ni naʻa ku lea fakahohaʻa lea pehē ni pē he 2019. Houʻeiki he Tokonaki fakaʻosi ʻo e konifelenisi ko ia, naʻa ku kaveinga lea ko Sīsū ko e taukei he hala toafa ni. Ko e kaveinga lea ʻo e ʻaho ni, tau fua kolosi pē, ʻoua te tau fiu ʻa fai. ʻOku ongo ki homau loto ʻa e fiefia, kavafusi mo moʻunga ki he loto. Ko ʻemau fōtua he fonua muli, kae tau mai ā ʻoku puli ʻiate kimautolu ʻa e tupuʻanga ʻi hotau kiʻi fonua ni ko Tonga. Pea ko e anga eni ʻemau nofo, ko e poupou pē ki he tangataʻeiki palesiteni mo e ngaahi tala fatongia ange ʻoku fai ki he vahefonua. Pea ʻoku mau fekaukauʻaki mo e ngaahi kupu kotoa pē naʻe fakafōtunga atu e feʻiloaki Saione. Uē, ko hai ʻoku taʻefiefia he anga siʻemau nofo? Naʻe meʻa ʻa e tangataʻeiki palesiteni he kamataʻanga ʻetau feohi, neongo e vāvā ʻemau nofo ʻi muli, ko ʻemau ʻi Tonga ni pē Uēsiliana. Ko e anga ia ʻemau fakafōtunga. Kae foki mai ʻeku lea, koeʻuhi ko e lea fakafofonga e konifelenisi ʻe fakamālō atu ki he ngaahi vāhenga ko eni kuo nau tō fatongia ʻi he feiʻilo mo e ngaahi tēpile ko eni ke maʻu meʻatokoni ki ai ʻa e konifelenisi. ʻA Kolofoʻou, pea mo Halafoʻou, Ngeleʻia, Nualei, Peiomanu, Mataongo, pea pehē ki Haʻateiho. Fakamālō atu ki he lea fakafisi ʻo e tēpile houʻeiki. Ka ko ʻeku tuʻu koeʻuhi ko e fakafofonga atu e loto houngaʻia mei he fale ʻo Haʻa Moheofo, tangataʻeiki palesiteni, pea pehē ki he sekelitali lahi mo e konifelenisi kakato, ki he ngaahi vāhenga ko eni kuo mou loto tō ke tuku homou taimi, pea tuku mo homou ivi ngāue, kae foaki mai ʻa e taau ʻo e ʻaho. Pea ʻoku tuʻunga ai e fakamālō ko eni. ʻIkai te mou lau ʻa e mama mo e hopohopokia. ʻIkai te mou lau ʻa e kafo. Ka te mou ongoʻi homou fiefia ko e lusia ki taulanga. Ko e ʻatu e fakamālō lahi atu ʻo fakafofonga atu Kavafusi, pea pehē ki he moʻunga ki he loto. Fakamolemoleʻi ange motuʻa ni. Ko e fakafofonga konifelenisi, ko e ʻoatu ʻa e fakamālō. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga kiate kimoutolu. Ka ʻoku ongo ki hoku loto, he ko e motuʻa ni ko e fai fatongia pē ki he anga e tala tuʻutuʻuni ange ʻa e tangataʻeiki pule ʻo e vahefonua ki ʻAositelēlia, ka ko e tangataʻeiki palesiteni. Fou mai e faifekau pule leʻoleʻo mo e kau faifekau. Ko ʻemau meʻa pē ʻoku fai ko e poupou pē. Poto ʻio, vale toe kalokalo. He ʻoku mau fiefia ʻa e anga e taau ʻetau fononga hono tokaʻi ange ʻemau nofo. ki he konitinēniti ʻAositelēlia. Ko e taha pē ʻene kiʻi lea ʻe fiefia. Koeʻuhi he ʻoku ulo pē maama he maʻimoa ko e taʻahine Pilinisesi, taʻahine ko ʻEniselika Lātūfuipeka Tukuʻaho. ʻOku fiefia pē homau loto, he ʻoku ʻi ai e taha ʻoku ne hanga ʻo fakafofongaʻi ange ʻa e anga e fonua, pea mau muiaki ai ʻa e talatukufakaholo, mau ʻofa, he ko e ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa. Kole fakamolemole atu ki he kiʻi lea ko eni. Nautolu kotoa e ngaahi vāhenga ko eni. Tau fua kolosi pē. ʻOua te tau fiu ʻo fai. He ko e kalauni ē ʻoku hā mei hē. Tau lova pē ki ai. Leveleva malanga, kau tatau atu ē. Mālō ke lea fakakonisēni ʻo e houa ʻilo. Holo pē ʻa e ʻilo. Muʻa ki he loto, ʻa Makavafusi. Fakamolemole. ʻI heni ʻa e toʻutupu ʻa Nuʻusila. ʻE nau fai atu ʻa e acting show. Fai atu mo e faingamālie ko eni. Hili ʻenau acting show, fakaʻofa atu ai pē, pea mo ʻenau kava luku. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi e Tokakava. Fakafetaʻi e Tokakava. Fakafetaʻi e Tokakie. Fakafetaʻi e Tokakie. Fakafetaʻi e Lalanga. Fakafetaʻi e Lalanga. Fakafetaʻi e Kokaʻanga. Fakafetaʻi e Kokaʻanga. Fakafetaʻi ngāue. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga he malaʻe māmāloa. Moʻunga ki he loto. Fakamolemole atu. Tuku muʻa ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato ʻoku muʻaki he fatongia ʻo e efiafi ni. Ka tuku muʻa mo mafio ki he lotu ke u fakafofonga atu ʻa e kau tau ʻa e ʻOlopeleki pea mei Aotearoa. Ko e ʻaho ni, ko ʻetau tuʻu taha malaʻe ko eni, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ko e fāmili. Takitaha kumi ʻene moʻui. ʻOku pehē ʻeku teuteu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ke meʻa mai pē ki he taki mai ʻa e timi ʻa e ʻOlopeleki. ʻOku taki mai ʻe ʻUngatea pea mo Maʻata Havea. Ko e ongo mēmipa ia ʻo e toʻutupu ʻo e Siasi ʻo Tuʻi Papaʻi. Ko e heni he ʻaho ni. Kuo maʻu ʻa e tala pea mei Aotearoa mo he loto. Kuo tūʻuta lelei ʻetau ifi ki Nuʻusila, pea ʻoku nau māfana pē, lelei pē meʻa kotoa. Ko e ʻaho ni te u laione ai. Te u ʻīkale ʻi he ʻatā na. He ko hoku loto ke u toʻo mai ʻa ʻene kelesi mo ʻene ʻofa. Pea ke u mate ai. Pea lau ia ko hoku kai he senituli ʻo e konifelenisi. Seuke, ʻaho mo hono ʻema, ko hai te ne lava ke fakasiʻisiʻia? He ʻoku langa manatu ki he langi mamaʻo ʻa e ʻuluaki fā. ʻEne tuku hono fonua ʻi he ʻaofinima ʻofa. Kae tafesinoʻi vai mai ʻa e kelesi ʻo ne ʻufiʻufi ʻa e konifelenisi. He ko hotau pōlepoleʻanga he ʻaho ni, ko e langi mamaʻo naʻe fai he ʻuluaki fā. ʻIo, moʻunga ki he loto. ʻOku ʻuhinga ai ʻa e heni, siʻi kau faifekau pule, tangataʻeiki palesiteni, pea mei Aotearoa, ke fakamahino, neongo ʻemau nofo ʻi Aotearoa, ʻoku tau kei taha pē. ʻIo, he neongo ʻene ʻafio ʻo ʻolunga, ka ʻoku ne faiva ola mei loto tatau. Pea fongafonga ola ai ʻa e malaʻe māmāloa, he ʻoku kai melie hono kakai. Pea lave ai e manu vaivai he fāngota lulai. Moʻunga ki he loto. Kau hiva kuo te teuteuʻi. Peseti ʻe 100 e meʻa kotoa. Pea ʻoku ou fakaʻamu au ke ʻi ai ha hiva ʻi Tonga ʻEiki, ke ma kiʻi patō. Ko e hau ʻa e ʻOlopeleki ʻoku pehē pē. Fakatauange, moʻunga ki he loto, ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻOtua mo e ngāue kuo tuku. Langolango atu ho fatongia, leveleva e malanga kau tatau atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Pangai ʻo e lotu ka ko e ʻapi ko Māmāloa. Tapu heni ki he taumuʻa kātoanga ni, Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, ko e fatu paepae koula ʻo e ʻOtu Felengite. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Kae ʻumaʻā e Fale Haʻa Moheofo. Tapu atu ʻEiki Nōpele Tuita, kae ʻumaʻā ʻEiki Nōpele Luani, houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi, houʻeiki mēmipa ʻo e Konifelenisi kakato ʻo hono taʻu 100 eni. Tapu atu ʻo mafi ui ki he lotu ʻa Aotearoa. Kole fakamolemole atu ʻa muʻa ki he lotu. Tuku pē muʻa ke u hao atu he tala fakatapu kuo aofaki. Kae ʻatā pē ke fakakakato ha fatongia pea mo Kavafusi ke fakahounga e ʻofa kuo ke fakatūʻuta ʻi hoku pangai. ʻOku hounga ki he konifelenisi kakato ko hono taʻu 100 eni. ʻA hoʻo fai ʻa e lotu pea mei he fonua muli, kae fakaaʻuaʻu mai ʻa hoʻo ʻofa mo hoʻo hapai nima ke fakakakato ʻaki ʻa e fatongia ʻo e konifelenisi. ʻOku ou fakafofonga atu e Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Sekelitali Lahi pea mo e konifelenisi kakato, ʻa e tali pea mo e loto houngaʻia. ʻE ʻikai lava ʻe he fakahohaʻa, fakamālō ʻa muʻa ki he loto, ke fakatataua ʻa e hapai nima kuo ke fai. He kuo kātoi mai ʻa e QE, kae ʻumaʻā Aotearoa, ʻi he pangai ʻo e lotu, pea ke tala ia ʻi he efiafi ni ʻa e tuʻukimuʻa ʻa e ʻOtua ʻi hoʻomou fai ʻa e fatongia ni. Pea momoi mai ai ʻa e ivi ʻo homou nima ke fakamoʻoni ʻa e ʻofa tauhi kuo mou fai ki heʻetau lotu. Mau tali pea mo e loto fakafetaʻi. Hangē ko e fakamalanga kuo ke fai, kuo tūʻuta e kiʻi ʻunga, pea mo e maʻimoa ʻa Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo ʻi Aotearoa. Fakamolemole pē. He meʻa pē ko e fononga ko ia, ʻoku ʻikai ko e fakafofonga pē ʻo e Kolisi ko Tupou ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Ko e fakafofonga ia ʻo e fonua, ko e fakafofonga ia ʻo e ʻOtu Felenikē. ʻE fakamahino e taleni kuo fakakoloa ʻe he ʻOtua e Kolisi ko Tupou. Kae vakavakau pea mo taʻemuʻa ai ʻa Falelahi. Pea ko e tau tauhi ko ē ʻoku fai, tala ki he QE, pea mo ʻene fakafepaki, ko e tama ena ʻoku meʻa ai. Lolotonga, ko e taimi momoko eni, ʻai pē ha kiʻi pulupulu ke nau māfana. Mafiu ki he lotu, ko e fakananimili ʻe fai kiate koe. Kuo tō e henga ʻo fononga ʻi hoku loto fale, pea ʻoku ou tali mo e loto fakafetaʻi. Ko e fakananimili ʻa ʻunga ki he loto mo e kiʻi ʻunga. Te u ʻunga ki hai. ʻAlu ʻo ʻofa lahi ki he Palesiteni mo e Sea Metotisi. Kae ʻumaʻā ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga kotoa pē ʻi he vahefonua Nuʻusila. ʻoku māfana homau loto ʻi hoʻomou feʻaki maʻu fai ʻetau ngāue. Pea ka ʻi ai ha liu hoʻomou fononga, mou ʻofa he kiʻi ʻunga, he ʻoua naʻa mokosia ʻi Aotearoa. ʻIkai ke mau fiemaʻu silini, mau fiemaʻu pē hoʻomou ʻofa. Fakamālō atu he ngāue kuo tuku ʻi he pangai ʻo e lotu. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, fakafonu ivi, fakafonu kelesi kimoutolu, kei hoko atu ʻetau fetākinima, ke fakalotofoʻou ʻa ʻetau tauhi ʻo e lotu ʻi he hoko atu. Leveleva e fakahoa kau tau atu. Fakafetaʻi. Mālie, mālie. Tautau ke tau fai ha fakaʻapaʻapa ki he Taʻahine Kuini mo Fale ʻo Haʻa Moheofo. Mālō. Kātoa, punau! Mālie! Mālie! He kore uehinga. Hoko e fakamolemole atu ki he kau fatongia. ʻOua ke faingamālie ʻoku kei holo e taumafa. Kei tokoni atu. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu ʻo e malaʻe ni, fakahoko mai ʻe he keliti fai fatongia. Ke kau pē Nuʻusila, e fakamālō kuo fai ʻe he kau matāpule he fatongia kuo fakatūʻuta he fangai ʻo e lotu. Pea fakafiefia e ʻomi ʻetau fānau. Pea mo ʻomi kotoa ai pē mei Aotearoa, ʻo muimui mai Palesiteni, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Fakaʻofoʻofa e faiva e All Blacks. Tau fakafiefia ia, ʻetau feʻiloaki, pea mo ʻetau kau fakataha ʻi he kātoanga ni. Ko e lea tōmuʻa pē ka ko e Mafiu ki he lotu. Tali siʻi e kapakapa puna e kiwi, he ʻoku kei nofo ʻi kale ʻo sio mai mei moʻunga. Ke ke haʻu ʻo fakalangalanga tau. He pehē he kātaki ngofua koe ʻe ʻi kale. Mou tali ena All Blacks. ʻOku fakafiefia e feohi ki heʻetau fakatātā mai ki Tonga ni. Ko e konifelenisi, ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi tuʻutuʻuni fakakonisitūtone ki he ngaahi fakatahaʻanga. Ka ko e faingamālie eni ke tau ʻomi ʻo feohi, ke tau lotu, ke tau ʻomi ʻo ʻinasi he tēpile pē taha. Pea ʻoku fakatupu monūʻia pē ʻa e faingamālie ʻo ʻetau fakatātā mai. Tuʻu atu ki taumuʻa hotau tokolahi, ke mou toki lava mai pē he konifelenisi ʻo vakai ki he anga ʻo e tauhi lotu mo e tauhi ʻEiki, ʻa ē ʻoku ʻofa ai ʻa e Siasi Uēsiliana. Ka hili eni ko hotau tokolahi, ke tau foki pē. Ka ko ʻetau maʻu e faingamālie ke tau kau he fakaʻapaʻapa ki Falelahi, pea kau ki he tala ʻo e monūʻia ʻo e lotu Uēsiliana, ʻi heʻene kei fai ke hapai e ngaahi fatongia ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e puleʻanga. Pea ʻoku kaunga tonu pē ia ke fakataha e konifelenisi ʻoku tau fakatahataha mai ai. ʻOku ou tui pē he ʻikai ke tau masiva hili e konifelenisi, ʻoku ʻi ai pē haʻatau faingamālie ke feohi, faingamālie ke lotu, faingamālie ke toe mahuʻinga mālie ange hotau anga faka-Uēsiliana ʻi he tauhi ʻo e fonua, ke tauhi ki Falelahi, kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia ʻo e lotu. Ko ʻetau fokotuʻu ko e taʻu eni ʻo e fakalotofoʻou. ʻOku fai ʻe he faifekau mei ʻAositelēlia e fakatokanga kiate kitautolu ʻi he talanoa ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku tau fiefia he kiʻi talanoa fakalotolahi fai ʻe he tohi Ngāue. He kiʻi folau naʻe fepālekina he matangi, pea hifo mai ki ai ʻa e ngaahi tala fakaʻahiohio ʻo e ʻeukalone he kiʻi potu tahi ni. Hifo e feinga ke kalofi e vaka, pea nau fakateletele ke ofi pē tokua ki ʻuta, ke faingofua pē haʻanau toe feinga. Pea mahino pē ʻoku ʻikai toe fakatauala e vaka. Pea nau huʻi. Nau huʻi e ongo fohe, tolo mo ʻi ʻuta. Pea kamata ke ilifia e kau ngāue pea tuku hifo pea mo e vaka fotuʻu ke nau hola. Kae lea pē ʻa Paula ʻo fakalotolahi, heʻikai ʻi ai ha taha ʻe mole ʻene moʻui. Mou nofo pē ʻi vaka, he ʻoku ʻafioʻi pē he ʻOtua ʻa ʻetau folau. Naʻa nau tokangaʻi ha kiʻi kōmaki, ʻoku ʻi ai ha ʻoneʻone, pea nau lama faingamālie. ke taumuʻa ki ai ʻa e folau. Ka ko hono fakamatala naʻe fetaulaki ai ha ngaahi kongatahi ʻo tuʻu maʻu e vaka kae vaʻe ʻa e taumuli. Ka movete ʻa e meʻa kotoa pē naʻa nau ʻamanaki ko ia te ne maluʻi kinautolu. ʻE fakafokifā naʻa nau hao kotoa pē ki ʻuta. Naʻa nau vete ʻa e ongo fohe. Naʻa nau tolo ʻa e ʻuta. Ka naʻa nau tukuange pē ki he ʻaufonua pea mo hono hou ke pule ki he potu ke fakatūkia kinautolu ki ai, ka nau aʻu kotoa ʻoku nau moʻui. Ko e mālō pē e ʻaonga ki heʻetau fonofonofo ko eni ʻo e fakalotofoʻou. He ʻikai toe fiemaʻu e ngaahi meʻa lahi ia. Kuo pau pē ke tau vete e ngaahi fohe ʻuli, pea tali e vaka ʻaki e kelesi ʻa e ʻEiki. Ka tukuange ʻa e folau ia e vaka ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne puleʻi kitautolu. Pea neongo e fokotuʻu ʻa e taumuʻa kae vaʻe ʻa e taumui, heʻikai mate ha taha, he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻEiki ʻe fakahaofi kitautolu. ʻE faingataʻa e fakalotofoʻou, ka tau ka kei piki pē ki he ngaahi fohe ʻuli ʻoku tau tuʻutāmaki ai. ʻE faingataʻa pē e fakalotofoʻou, kapau te tau kei uta pē ʻa e fuʻu uta ʻe tuʻutāmaki ai ʻa ʻetau folau. Kuo pau ke tolo ʻetau uta, vete ʻa e fohe ʻuli, ka tukuange pē ia ki he hou ʻo e fonua mo e kelesi ʻa e ʻOtua, ke ne fakatūʻuta kitautolu he taʻu ko eni ʻo e fakalotofoʻou. Fakamaʻamaʻa, tukuange ke puleʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. He ko ia te ne fai hotau fakalotofoʻou, te ne huluni e Laumālie ʻiate kitautolu, pea ke tau hoko ko e kakai fai kovinānite, ʻo kei ʻOtua ʻe pē ʻOtua, pea ke tau kei hoko ko hono kakai. Kau atu pē fakamālō, lave pē ʻoku ʻi ai e tokotaha ke fai e fakamālō, ʻoku fakamālō taupito. Taʻahine Kuini. Mālō e hapai ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi ko e konifelenisi pea mo e lotu. Mou toki lava mai mei muli, ka talanoa ai. Pea mau nofo ko ē ʻi Tonga ni. ʻIkai ke lahi ange ha taha ia, ʻikai hano fatongia ʻi he fonua pea mo e siasi. Ka ʻoku nau tui fakataha. Fua kaveinga kotoa pē. Ka kuo ʻosi, naʻe haʻu e fekau. Ko e kāinga ko eni ʻo ʻena ʻAfifio. ʻOmai ange pe ko e hā ʻenau ngaahi fakaʻamu misinale. Ke hā, fai kātoa pē ni fai lahi ʻa e misinale ʻa e fanga kiʻi kāinga ʻo ʻena ʻAfifio. Ko e anga ia ʻetau lotu. Ka ko hono mau fakamālō atu, Taʻahine Kuini, Taʻahine Pilinisesi. Ka mālō paea, moutolu houʻeiki ʻo e fonua. ʻOku kei lā tonu pē lā ko e fononga ʻa e siasi, ko e vaʻe vaka ʻa ʻena ʻAfifio pea mo houʻeiki. Pea ʻoku ou fakamanatu atu ai, fakalahi atu e fakamālō. Tangi ʻo Vānokonoka, kae ʻumaʻā Kolofou, kae ʻumaʻā Painia, kae ʻumaʻā Kiona, mo Ngeleʻia, kāinga ʻo e Tuʻi Haʻateiho, mo Haʻateiho. Kae ʻumaʻā e ngaahi kolonia ʻo aʻu ki he Pei ʻo Manumatango. Mālō fau ʻa e ʻofa mo e foaki, ko ʻetau fakamoʻoni ai ki he efiafi ni. ʻOfa ke tāpuaki kitautolu ʻe he ʻOtua Māfimafi. Toe ki he ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni mo e hokohoko atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Tangataʻeiki Palesiteni. Mou kei loto fakamolemole, fakahoko atu pē muʻa e polokalama hoko ʻa e konifelenisi, taimi 7:30 ko e konifelenisi kakato hono ua ia. Hū ki he konifelenisi hono 100, ʻe fakanofo ʻo ʻo e Palesiteni ʻo e Siasi ʻe Heʻene ʻAfio Tupou Ono. Ko ʻetau lotu ʻoku fai atu ia ʻe he Faifekau Netuenetoa. Mālō. Kole pē ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu kuo aofaki ʻi he feohiʻanga ni. ʻAtā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Napangapanga mālie ʻa e meʻa hono kotoa pē ʻoku fai ʻe heʻemau fānau kae ʻumaʻā e vahefonua Nuʻusila ʻa ʻemau lea fakafofonga ʻo hangē ko ia naʻa nau fai e ngaahi faiva pea mo e fakatūʻuta ʻo e hala ko eni. Meʻa ʻa e tangataʻeiki Palesiteni ʻo fakafofongaʻi kitautolu kotoa pē ki Falelahi. Pea hangē ko e meʻa ʻa e Kōvana Vavaʻu ʻanepō na, ko e meʻa ʻa ʻUlukālala ko e lava ia ʻa Vavaʻu. Folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni, ko hono 549 ʻo e folofola himi. Kehe ke u ofi pē kiate koe, ko ʻeku holi ē mo ʻeku toʻe. Neongo ko e hala ʻoku fou he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava ke ma koe. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona naʻa mau lotu mo lotu koeʻuhi ko e kātoanga kuo mau kamata. Naʻe ʻilonga ha Uēsiliana, ha potu he kolo pē naʻe uki ke nau lotu ko e mahuʻinga ʻo e kātoanga ko eni. He ʻoku mau tui ki he talanoa ʻa e punake, lotu kāinga ʻoua ʻe fiu. He ko e ʻEiki ʻoku tali hū. Lotu he meʻa kotoa. He ko e ʻOtua ʻoku ne fanongoa ʻa e lotu ʻa e kau tō ki lalo ko kimautolu. Fakafetaʻi ʻEiki kuo ke fakahoko ʻemau ʻamanaki. ʻAho eni hono ua. Tēpile ʻilo eni hono tolu. Pea ʻoku fakaʻilongaʻi ʻi he ʻaho ni ʻa hoʻo ui. Koeʻuhi ko e tangataʻeiki palesiteni, pea pehē ki he sekelitali lahi. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, he fanga koloa ʻo e ʻaho. Fakafetaʻi ʻoku hoko mai ʻa e efiafi ni, pea fakamoʻoni ki he talanoa ʻa e punake ʻoku faingofua ʻemau lotu, ko ʻemau tokolahi. Houʻeiki ʻoku poupou, fakafetaʻi, ko e fale homau hau ʻoku Haʻapai. Mau toʻa ai ʻEiki, he ko e lotu, ko e lotu ia ʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo. Nautolu naʻa nau fakaafeʻi ʻa e lotu ke monūʻia ai ʻa Tonga. He ko ʻIsileli naʻe fili he ʻOtua, ui ko ʻene kakai, nima ʻaki, fakahā ai hono finangalo. Ko e ʻaho naʻa nau liʻaki ai ʻa Sihova, ʻe kinisi kinautolu. Tonga pē naʻe kole tautapa ki he ʻOtua ke monūʻia ai ʻa Tonga. ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa. Fakafetaʻi ʻEiki, ko e kātoanga fiefia ia ʻoku mau fonongaʻia ai ʻi he konifelenisi ʻoku mau fonongaʻia. Taʻu 100 ʻo e konifelenisi. Fokotuʻu hono kaveinga ko e fakaloto foʻou, ʻOtua Māfimafi, ʻikai lava he tangata ia ha meʻa. ʻE foʻou he ʻaho ni pea puli ʻapongipongi. Ka ko e hoko mai ʻa Hoʻo ʻAfio ʻo fāfale ʻi homau loto, fokotuʻu ai ho taloni pea tala ai ho fatongia, pea ʻoku foʻou pē ia ʻi he taimi hono kotoa pē. Fakamālō ʻeku ʻofa ʻe ʻOtua, ki he Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē fai e feilaulau he efiafi ko eni. Moʻoni hoʻo folofola naʻe fai ki ʻIsileli. Meʻa ko ē naʻa kuo mou ʻunuʻunu mai mo ia, ʻa e pulu, ʻa e sipi, ke fai feilaulau ʻaki kiate au, meʻa pē ia ʻaʻaku naʻa ku foaki ke tauhi ʻaki kimoutolu. Pea neongo ʻoku ʻikai ke u taumafa he matelie, ka ʻoku ou taumafa he loto mo e laumālie ʻo e kakai ʻoku ʻofa kiate au. Tāpuekina ʻEiki ʻa e feilaulau ʻo e efiafi ko eni. Tāpuekina ʻa e konifelenisi kakato, pea ke takimuʻa he fononga kei toe hono ngaahi fatongia. Fakakakato, he ko koe ʻa e kātokātoa. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Pea ko e lava kakato foki ia e polokalama ko ia ʻi he ʻilo efiafi ko ia e konifelenisi ʻaho 25 Tūsite ko ia ʻaho ni, mei he malaʻe Maamaloa ia. Kuo meʻa atu e fakafakalāngilangi ʻEne Kuini Fehuʻu, pehē foki ki he Princess Pule, ʻEne Pilole, pea pehē foki ki he Takalatuʻa. Mo e toenga e kau houʻeiki e fonua, ʻenau meʻa mai ke fakalāngilangiʻi ʻa e talitali ko ia ko eni. ʻO tauange pē naʻa mou mamata mai kāinga ko ia ʻi he ope, ʻi he fakahoko fatongia ko ia ne mau fakahoko atu mei he malaʻe Maamaloa ia. Tauange pē naʻe ongo lelei ki he tapa kotoa pē. Tauange pē naʻe mamata mai ʻa Tonga kotoa pē ʻi he kolope, ʻi he fatongia ko eni ʻoku fai atu he funga fonua ʻi he live stream. Kei fiefia pē ke fakamālō ia kinautolu ko ia kuo nau loto tō ke nau sponsor ke fakamafola atu ʻa e polokalama ko eni. ʻIa Veli Paongo, pea mo e Nasita Production, pea pehē foki ki he sitoa lahi ko ia ʻa e Vahefonua, Manasiua, pea mo e Vahefonua ʻe ua, kuo nau loto tō ke fakapaʻanga ke fakamafola atu ʻa e ngaahi houa kai ko eni ʻa e Siasi Uēsiliana. Pehē foki kia Paula Moimoi Lātū ki ʻAositelēlia, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē ke lava ke fakamafola atu ʻa e polokalama ko eni, ke mamatamata ki ai ʻa e Tonga kotoa pē ʻi he kolope. Tauange pē ʻoku ongo lelei mei he malaʻe Maamaloa ia, mei he funga fonua ʻi he live stream, tau toe kau fakataha pē ʻi he ngaahi houa kai ʻo e konifelenisi. Ko e fakamanatua ko ia ʻe tautea ko ia ʻo e konifelenisi. Tau kau fakataha ai pē ʻi he ngaahi polokalama ʻo e, ko e fakatauange ko e polokalama ʻo e efiafi ni ko hono fakanofo ko ia ʻo e Palesiteni ʻo e Siasi, ʻe fakahoko atu ia mei he Falelotu Senituli. Mau tatau atu hē mei he malaʻe Maamaloa.